Hello viewers, aji la khobor shuru kura agete ekta missing report la khobor janai dibo. Mister Kavale Ruho koina ekjun 12th March laga rati te Diphupar village pra tai hari jaise koina koi ase. Tai etu din pra missing ase koina koi ase. Etu te jodi kunba lote tai la khobor thakise koile etu contact number screen te di rakha etu te call kuri janai dibole karne request kuri ase. Aji la first khobor tu hoishile, etu ekta bishi mon dukh khobor ase. Nagaland la sobse oldest citizen 121 years te tai nathaka hoishe koina koi ase. Matlab tu hoishile tai jakali Wednesday din te muri jaise koina koi ase. Tai la naam tu hoishile Pupiri Phuka thaishe. Jodi pronunciation galti hoile maaf kuri dibi. Tai tu hoishile Nagaland la oldest citizen ase koina koi ase. Aru tai tu hoishile Kigwema village la resident thaishe koina koi ase. Jakali Wednesday din te rati 7 baji nishina te tai la last breath tu hoile tai loishe koina koi ase. Tai tu hoishile tai laga great granddaughter aru heno lote thakishe koina koi ase. Aru tai tu hoishile 80s laga sal te hi tai laga suku nadekha hoishe koina koi ase. Aru tai laga hearing capacity bi olop sal age te jai jaise koina koi ase. Etu te tai ke chillaile tai huni thakishe ena koi ase. Tai tu hoishile Vichapa Phuka lote shadi hoishe koina koi ase. Bishi sal age te. Aru tai jun la charta bacha thaishe koina koi ase. Tinta chukra, ekta chukri. Aru sobse dangor chukra tu hoishile Nagaland la first matriculate, first graduate aru first gazetted officer thaishe koina koi ase. Aru tai tu hoishile 1989 te expire hoishe koina koi ase. Aru late Pupiri Phuka tu hoishile, tai la mota tu hoishile 1969 te expire hoishe koina koi ase. Aru in fact tai laga charta bacha bi tai laga age te hi 1980s, 90s te tinjun muri jaise koina koi ase. Aru ekjun tu hoishile August 15, 2022 te recently 82 years thaka time te murishe koina koi ase. Pupiri laga aru 18 grandchildren ase koina koi ase, 56 great grandchildren ase koina koi ase, aru 12 great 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 children ase koina koi ase. Viewers khan, etu khobor hoishe bishi important ase, etu moi detail te apni khan ekbar koi dibo. Kile koishe koile, moikhan sob la ghor te bacha khan, dangor manu khan, nohoile bi elders khan thaki ase. Etu pra bishi important ase, etu janibole karne. Aru parishe koile manu khan ke bi share kuri dibi. Etia Nagaland te doctors khan bishi etu tahan bujibo napara hoishe koina koi ase ki ki virus pra bacha manu khan aru elders khan ke effect kuri ase koina. Kile koishe koile ajikali bacha khan bishi bhag bimar hobo, khasi hobo, sordi hobo, saas lobo naparibo, enika laga bimar lote hospitals khan te bishi ahi ase koina koi ase. Etu te pura doctors khan tu hoishile etia Nagaland te testing facility pura nathaka karne etu kuntu bimar ase, kuntu virus ase, adenovirus ase na, H3N2 ase na, H1N1 ase na, rhinovirus ase na, ki la virus ase kobo napari na enika confused ase koina koi ase. Etu te, etu koa age te moi aru apni khan ekta information di dibo. Moi la chukri bi, moi la bacha 2 sal adha ase, tai bi 1 mahina age te etu bimar tu hoile lagishile. Etu same tu doctor pra moikhan ke bi koishile ki tahan confused ase, etu ki bimar ase na, etu 1 mahina age la kotha ase, Assam la kotha ase. Etu bimar tu hoishile khali bacha khan ekla nohoi na, in fact moi bi khasi pra apni khan jani thakibo, bishi time moi la khasi tu najani thakishe. Etu pura awaz bon kuri na thakishe. Aru etu khali bacha khan ekla nohoi, dangor manu khan, elders khan, senior citizens khan tak bishi effect hoishe. Kunba tu hoile hospital te jai thakishe. Hoile bi yate moikhan la luckily doctor pra etu simple dawai dia time te etu bacha bi bhal hoishe, moi bi bhal hoishe. Etia chalo news te ekbar sai lobo. Yate doctors khan pra koi ase ki tahan etia bujibo napara hoi jaise. Seasonal flu bi etia bacha khan te bishi dikhi ase. Hoile bi etu kuntu laga variant ase, etu tahan kobo napare koina koi ase. Kohima te bi bacha khan doctors khan visit kura tu hoishile puila kiman ahi thakishe etu la double hoi jaise koina koi ase. Aru etia karne tu tahan Nagaland te moikhan testing facility pura nathaka karne etu H1N1 ase na, H3N2 ase na, ki ase etu doctors khan bi sure nai koina koi ase. Hoile bi yate symptoms khan tu hoishile cough thakibo, khasi hobo, cold, fever, diarrhea, kunba tu vomiting kuribo, enia thaki ase koina koi ase. Aru saas lobole dukh pa, enika report hoi ase koina koi ase. Etu te manu khan ke advice kuri ase ki hygiene maintain kuri rakhibole karne moikhan COVID time te jinika hath khan moikhan dhulai thake regularly, face mask chulai thake, aru crowded places avoid kore, ena etu follow kuri thakibo koina koi ase. Etu la opor te healthy food khai thakibo koina koi ase. Etu la opor te ekta senior physician pra koi ase ki etu adenovirus infection tu hoishile etu ekta serious infectious disease ase koina koi ase. Juntu tu ki age group te hoile bi lage koina koi ase. Hoile bi bishi bhag tu hoishile etu bacha khan 5 years and below aru adults khan 70 years and above khan ke etu bishi bhag lagi thake koina koi ase. Etu la opor te active chain smokers khan, kun khan biri cigarette khan khai thake, tahan etu bimar lagibole bishi chance ase koina koi ase. Aru tahan laga time te etu saas lobole dukh pala bishi dikhi thake koina koi ase. Dimapur hospitals khan te hoishile etu doctors khan pra koi ase ki H3N2 etu ekta possibility ase koina. Etu te Dimapur te bi fever lote khasi hoina sordi enika bishi manu khan visit kuri ase koina koi ase. Zion Hospital la child specialist pra koa la hisab te tu Etu normal days te 25 to 30 nishina bacha check up karne ahe koi ase. Hoile bi etu last 2-3 hafta para double hoi jaise koi ase. H3N2 tu hoishe koile tu ekta possibility ase koi ase. Kile hoishe koile dusra parts of the country te bi etu bimar tu hoile bishi spread hoi dikhi ase. Hoile bi moikhan Nagaland te koa nishina testing facility easily available nohoa karne etu ki ase, kuntu variant ase, thik janibo napara na ase koi ase. To yate COVID-19 bi eneka spread hoi dikhi ase, rhinovirus bi hobo pare, seasonal flu bi hobo pare, ki ase exactly kobo napare koina koi ase. Ki bacha najile kineka eneka bimar hoina etu symptoms loi ase, saas lobole dukh pai ase, eneka karne kunba tu admit bi kuri ase. Etu te doctor para advice kura tu hoishe koile RT-CP test koina ekta ase, etu kuribo lage koina koi ase. Ki etu kuntu virus ase etu janibo paribole karne. Etu la opor te doctors khan para hope kuri ase ki state government para etu la opor te jaldi ekta awareness spread kuribo aru manu khan ke eneka testing kuribo laga bi ekta facility tayar kuribo, juntu hoishe koile nominal rate te tahan la testing hoi jabo. Etia etu bishi important ase, ketia medical help tu hoile lobo lage, ketia doctors khan visit kuribo lage. Etu tu hoishe koile ketia apni khan etu symptoms khan thaki ase, aro apni khan normal days nishina ek hafta te bhal hoi jai eneka la nai. Etu khashi tu hoile olop severe hoi ase, to immediately apni khan doctor log kuribole karne koi ase. Doctors khan para koi ase ki bishi cases te tu X-ray bi lobo lagi jai. Kile hoishe koile tahan bi exactly etu najane na, patient la face sai na ki bimar ase, ki ase kobo napare. Test kura piche te jane koina koi ase. Etu karne X-ray report khan loina test kurina tahan etu la hisab te dawai suggest kuribo, nohole bi suggest kure koina koi ase. Doctors khan para koi ase ki eneka symptoms khan ula time te etu doctor immediately visit kuribi koina koi ase. Nearest hospital jaina visit kuribi aro doctor para ki advice kuri etu hisab te hi follow kuribole karne koi ase. Bishi manu ajikali flu vaccine bi loi ase koina koi ase. Aro flu vaccine loa para bi 50% etu infection hobola chances kate de koina koi ase. Aro Nagaland te olop din para flu vaccine loa la tu bishi uthise koina koi ase. Aro bishi manu khan bacha nohobi, young hobi, old hobi, eneka fever khan thakina etu report hoise koina koi ase. Sore throat thakina report hoise koina koi ase. Etu la opor te sobse dangor advice tu hoile etu ase ki eneka sordi khasi hoise na nijor la khushi te pharmacy te eneka jabo aro medicine khan kinibo eneka nakuribi koina koi ase. Kile hoishe koile etu every medicine tu tai laga alag prescription thake. Etu te kiman khabo lage, kiman nakhabo lage, etu tu hoile doctor para hi jani thake. Etu tai laga mg, tai laga ki ki khan sai na, etu doctors khan para kobo paribo. To doctors khan para advice kuri ase ki khushi mushi khasi hoishe na, sordi hoishe na, bukhar hoishe na, dawai jai na pharmacy para kini khabo, ena nakuribi koina koi ase. Etu para bishi dangor side effect ulabole chance ase koina koi ase. Etu la opor te ki jane, apni khan khasi bhal hoise na, bacha tu dawai khilai thakibo, piche te etu bhitor te juntu pathology koina koi ase tahan para, etu tu aro bi bishi bia hoi thakibo pare, etu aro bishi bia bi hobo pare koina koi ase. Etu para khushi mushi doctor ke nadekhai na dawai nalobi na eneka advice kuri ase. Etu la opor te pharmacist khan kun khan dawai khan bikai de tahan ke bi advice kuri ase ki misuse nakuribole karne, ki koishe koile antibiotics eneka manu khan ke nini dina. Kile hoishe antibiotics ajikali bishi pharmacist khan para etu manu dawai kinibole di thake koina koi ase. Etu te antibiotics eneka doctor la through para nohoi na eni nijor kha tu hoile thik nai koina koi ase. Kile hoile ajikali bishi strong strong antibiotics khan ulai ase. Juntu tu hoishe koile ICU te use kuri thake. Eneka tu kunba prayer center la manu khan para bi use kura laga ena tak doctors khan para report hoishe koina koi ase. To etu karne eneka dawai khan ki ena tante antibiotics khan patients khan ke nadibole karne without prescription etu advice kuri ase. Etu la opor te eneka cheez tu hoishe koile illegal ase aro etu inhuman ase koina koi ase. Juntu tu Dimapur te hosa la bi hoi ase koina koi ase. In fact, Dimapur ekla nohoi, etu pura Nagaland te hoi ase. Etu bi apni khan ke hushiar kuribole karne janai di ase. Baki khobor tu hoishe ekdam short te janai dibo. Nagaland te NPS laga against te movement shuru kuribole karne, etu establish kuribole karne ekta committee banabole ase koina koi ase. Bahar para manu etu karne March 15 aru 17 majo te ahi ase koina koi ase. Etu te Nagaland te 20,000 upor te NPS employees khan ke tahan la every right dibole karne etu tahan committee banabo koina koi ase. Itya tak te toh Assam, Arunachal Pradesh, Sikkim aru Meghalaya te already committee banai loishe koina koi ase. Etu NPS tu hoishe ekta market based scheme ase koina koi ase. Juntu para retirees khan karne bishi problem anibo future te jana koina koi ase. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry khan para ekdam khushi napa janai di ase. Kile koishe koile Nagaland government ekdam chup thaka nai. Kile koishe koile Khango led NSCN GPRN-K khan para juntu recent ban lagaishe tobacco products bika la opor te. CNCCI khan para demand kuri ase ki government tu hoishe koile etu la opor te clarify kuribi na. Ki tobacco tu hoishe koile etu banned product ase na legal substances ase. Kile koishe koile etu la opor te GST collect kuri thake koina koi ase. Etu la opor te state government lo tu hudi ase ki public khan tu hoishe koile kun la authority hunibo. Kile koishe koile etu alag alag orders khan, bans khan alag alag party para ahi thake koina koi ase. Etu Naga public khan tu kun ke follow kuribo lage etu koi dibi koina koi ase. CNCCI khan para koi ase ki NSCN GPRN khan para juntu illegal drugs la opor te ban lagaishe aru government para juntu alcohol la opor te prohibition lagaishe etu tahan support kuri ase. Hoile bi Khango led group khan ke tobacco tu hoishile tahan la ban laga purview la list pra hatai dibi koi ase. Etu la opor te business community tu hoishile Indo-Naga political issue la opor te early settlement te support kore aru various NPGs khan ke tahan la energy tu hoishile etu laga piche te lagaile bhal hobo ena hoina koi ase. Sumi Hoho aru frontal organizations khan pra threaten kuri ase ki ULB election tu tahan boycott kuribo na, jodi Nagaland Municipal Act tu hoishile amend kora nai hoishile. Tahan pra koi ase certain portions ase juntu hoishile tahan pra etu change kuribole ena koi ase. Etu la opor te 33% reservation maiki manu khan ke ULB te dibo koa tahan accept kuri ase. Hoile bi Office of the Chairperson for Women la juntu reservation hoina ase, etu tu hoishile rightful candidate la deprivation ase koi ase. Etu Sumi Hoho khan pra state government request kuri ase, etu amend kurile aru elected candidates khan ke democratically tahan la rightful person, maiki hobi mota hobi, choose kuri dibole karne koi ase. SDEO Longkhim Tuensang district under te government school teachers khan pra tahan la silent protest shuru kuri dishe koi ase. Etu hoishile tahan la salary dia te bishi deri kura karne etu la opor te tahan pra duita point charter of demands tahan age ani ase. Etu tu hoishile tahan pra koi ase ki etu erring officials SDEO Longkhim under te officials hoishile bill assistant aru cashier khan koi ase, tahan la against te disciplinary action lobi koi ase. Aru ekta tu hoishile SDEO office Longkhim tu hoishile properly function kurabi ena koi ase. Tahan pra koi ase etu nakura tak, state government pra etu meet nakura tak tahan classes khan bi boycott kuribo koi ase. Yate teachers khan pra koi ase ki tahan salary aru arrears khan pa tu hodai late hoi thake koi ase. Etu te etu officials khan pra bi aru bishi delay kuri thake koi ase. Ena hoina tahan pra etu la opor te several ultimatums khan bi puila dishe koi ase. Hoile bi tahan eku response bhal pra napa karne tahan etu agitation tu le shuru kuri dishe na koi ase. H3N2 influenza virus juntu India te bishi spread hoi dikhi ase. Etu la first case jagale Assam te Wednesday din te report hoise koina koi ase. India Meteorological Department khan pra ekta advisory release kurise. Etu hoishile India te bishi jaga te dangor dangor pani giribo, hailstorm khan giri dikhibo ena koi ase. Etu karne public khan ke advice kuri ase ki manu khan par tak indoors te thakibole karne, ghor bhitor thakibole karne, window bon kuri rakhibole karne aru etu la opor te travel kuri ase etu bi parle avoid kurile bhal hobo koi ase. Etu la opor te ghas niche te ena khara nakuribo koi ase aru eneka ki ki berabo jaisile electrical, electronics appliances khan ki ase etu khan etu unplug kurina jabole karne koi ase. Etu la opor te pani khan te bi nathakibi par tak koina koi ase. Government report la hisab te last 3 saal te India te Central Armed Police Forces khan like CRPF, BSF khan 436 nishina tahan suicide kuri murishe koina koi ase. US khan pra koi ase ki Arunachal Pradesh tu hoishile etu India laga part ase koina aru tahan khali McMahon Line juntu ase etu hi international boundary recognize kure koina koi ase. Tahan pra tu hoishile Arunachal Pradesh tu hoishile India la part hi ase aru China pra juntu military aggression kuri ase etu status quo change kuribole koshish kuri ase Line of Actual Control te, etu tu hoile tahan pura against ase, tahan tu condemn kuri ase koina koi ase. China te tahan la birth rate giri thaka karne aru tahan la population aste aste nami thaka karne political advisors khan pra tahan la Chinese government ke 20 proposals dise koina koi ase ki tahan la couples khan ke bacha bishi jonom kurabole encourage kuribole karne. US khan pra tahan la drone ekta Russia la fighter jet pra mari girai dise koina koa piche te etia Russia khan pra etu deny kuri ase. Tahan pra Black Sea la opor te enika US la drone tu hoile mari gira nai koina koi ase. Etu la opor te Russia pra US khan ke koi ase ki enika hostile flights khan enika tahan la border osor te na urabi koina koi ase. Enika kura tu thik nai koina tahan pra enika koi ase. Australia la ex Prime Minister Keating pra koi ase ki US, Australia aru UK la majo te juntu nuclear powered submarine la deal hoise, etu Australia la history te sobse worst deal ase koina koi ase. Kile koisile Chinese khan jodi Australia ke attack kurisile, tahan mati te pra aru hawa te pra attack kuribo koina koi ase. Etu tahan submarine la deal kura tu hoisile tahan la bishi dangor mistake hoise koina koi ase. Etu Australia aru China majo te jodi war hoisile, etu Australia tu hoisile bishi planes khan aru missiles khan lagibole ase koina koi ase. Aji la last te ekta study te ena koi ase ki etu African continent juntu ase, etu tu hoisile duita continent te split hoi ase koina koi ase. Aru etu pra duita continent la majo te ocean bi ulai dikhibo koina koi ase. Etu East African Rift Valley juntu ase, etu pra Africa tu hoisile duita continents te bhag kuri ase koina koi ase. Hoile bi etu process tu hoisile millions of years lagibo koina koi ase. Hoile bi aste aste etu African plate tu hoisile duita te split hoi jabo koina koi ase. Ekta tu Somali, ekta tu Nubian plates koina koi ase. Etu pra East Africa juntu ase, etu tu etia la Africa pra totally alag hoi jabo koina koi ase. Aru duita land masses la majo te, duita continents khan la majo te ekta notun ocean ulai dikhibo pare ena koina etu study te koi ase. Etu te moikhan aji la khobor te khom kuri ase. Last tak sai manu sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lote aro log kuribo.